Uanga Allan Høyemik ateqarpunga. Qaqortumi inunngorpunga. 12-13 ukioqarlunga Nuummi nuunnikuuvugut. Aappaqarpunga sisamanillu meeraqarluta. Namminersortunngoqqammerpunga saniatigooralugu. Taava suliffigivara Royal Greenlandimi kilisaatinik nakkutiginnittuuvugut. Errorsisarfimmik ammaalerusunninni peqqutiginikuuaa, taama Nuummi maani errorsisarfeqarallarmat nammineerlunga errorsiartornikuugama nuungaasiit sila manisiffissaajunnaarmat errortassakka tiguarlugu tamarmik errorsiartorama. Taava errorsininni isigilerlugit errorsiviit arlallit kakkaak ingerlasinnaanngitsut, panersiviit ingerlasinnaanngitsut. Taava tassanngaanniit takkunnikuuvoq eqqarsaatiga. Immaqa aamma meeraagallaratta ataataga ittu, ilaquttagut aamma namminersortuunikuupput. Tassuunartaatigut immaqa aamma pigisimassavara arlaatigut namminersortutut aamma misileerusullunga. Aamma nammineerluta meeraaffiginikuuakka ataataga namminersortoq ornittarlugu nuannaartorsuarlugu. Arlaatigut tassuunartaatigut atasimassaaq. Kisianni taanna errorsisarfik aatsaat Nuummi uteqqereernikuullunga Danmarkimiit, aatsaat taanna eqqarsaatigilernikuuara. Namminersortuuneq taanna aamma soorunami eqqarsaataajuarnikuuvoq ingammik ilinniakkakka naapertorlugit suut ilikkarnikuuakka, qanoq isillunga tunniussisinnaavunga inunnut imaluunniit suna, ja, suna angusinnaavara. Ei, aana allagarsiuvunga. Hej, errortitserusukkaluarlunga. Akissavara aalersinnaasugut. Massakkut ammaanersiorninni akeqanngitsumik aaleqattaarama. Torrak, ilaana. Aamma errorsisarfiliorninnut aallaqqaammulli imminut oqarfiginikuuvunga timersorneq tapersersorniarlugu. Imatut paasillugu unammiartortoqarsimatillugu Nuummut arsaq, håndbold imaluunniit arlaat sunaluunniit. Ullormiit ullormut aamma taakkua kiagussutigineqarnikuusut errorneqartartussaagamik. Taava oqarfiginikuuvunga imminut tassa. Taakkua ullormiit ullormut akeqanngitsumik errortitsisarumaarpunga. Utertuinniakkartorlugillu aqagumut piareeqatillugit atoqqinneqarnissaanut. Tamanna aamma piviusunngussaaq. Massakkuullami errorsisarfimmi sulisoqarpunga. Imatut paasillugu sulisora errorsisartorivara. Aallaqqaammullu taava uanga aallertartuusussaallugu. Tassa taanna siunertarigami errorsisarfik eqqarsaat allannguaqattaarneraninngaanniit tassa massakkut aalajangernikuuvunga aallertassasunga angerlarsimaffinnut imaluunniit suliffeqarfinnut. Pissanganukkujoqaat. Kaasumaqarunaq. Taava tutsiuteqqinnartarpisi? Ja, tassa massakkumut annertoorujussuannginnami errortassaq aalerteqqammeriarama tassa immaqa aqagu piareersinnaasoq. Yes, yes, yes. Tuteqassuuq. Tappassuaq. Ila. Taava aamma taanna sulisoqarniga, ja, sulisoqarnissaga aamma pingaartissimavara, suliffiga paarinartussaagakku kilisaat tungaatigut. Taava taanna errorsisarfik saniatigooralugu. Imatut paasillugu suliffeqassaanga taavalu aamma errorsisarfik saniatigooralugu. Taama Danmarkimi najugaqarluta errorsisarfippassuaqarpoq. Aamma atullattaartarnikuuagut aamma soorunami sila apeqqutaalluni. Danmarkimi sila isugutannermik taava silami panersiiniarneq aamma taakku aamma killeqalaarsinnaasut ilaa uanga isumanni. Taamatut aamma taakku mønvaskeriit Danmarkimi atullattaartarnikuuagut aapparalu. Ingammik qiulerattali errortassat amerlatsikkaluttuinnartut. Imatorujussuaq eqqarsaatiginikuunngilaq errorsisarfimmik ammaanissara. Kisianni tassa taamani ukiut pingasut qaangiupput. Tassani takkunnikuuvoq immaqami taanna aqqusaarsinnaavara. Sunaana aamma eqqarsaatimik ilaginikuugamiuk. Sunaana assigineqarpianngitsoq. Nuummi ilaa. Maani taamatut pajaarama eqqarsarpunga. Allan ullumi errorsisarfimmik ammaanersiulerpoq. Qaaqqusinikuuvoq ullaarli pissanganikooqaluni pisiniaqqammerluni piareersaajartorpoq. Tassami errorsisarfiit piareerluinnarput atortussanngorlutillu. Errorsisarfik piviusunngulermat, piviusunngortilerakkut aappara naartunikuuvoq sisamassaani, sisamaatitaalerluta. Taava taanna piffissaq aamma soorunami imaannaanngitsorujussuunikuuvoq, paarsililerlungalu errorsisarfik piareersarlugu. Assigiinngitsorpassuit tassani pinikuupput. Taavalu sulisussarsiorniga taanna iluatsitserujussuarnikuusutut misigivunga. Taamaasillunga aamma aappara aamma aallaqqaammulli tapersersornikuugaminga taanna errorsisarfiliornissaq. Taanna upperinikuugaminga aamma nassuiartarakku. Piffissami atuisarnikooqaanga assut ingammik taanna kingulleq ammariartuaarnerani. Ammarnerata nalaani sisamaatitaareerpugut, tassa paarsilissaraluakka atorpakka aappaatigut iluatsitsipajaarlunga. Kisianni aamma tapersersuinerup aappama tapersersuinera aamma taanna iluaqutiginarlugu, qanoq oqassuunga. Toqqissisimatippaanga. Suli upperigaminga tassa tapersersortuarpaanga. Ammaanersiorama ukua ikiuunikut tamarmik qaaqqunikuuakka. Sumi suna aqqutigalugu errorsivimmi pisivunga, kikkut piginnittuupput lagerimi, banki, revisori, montøri ikiuunikut, kikkut skiltiliornikuunersut, kina logoliornikuunersoq. Tamaasa qaaqquakka. Ilaquttakka ilanngullugit. Saniatigut aamma aggeqqunikuuara siullerpaajullugu errorsiartortoq, tassa ima Greenland Explorer. Aamma piginnittoq taati siornatigut nalunngisaqareerakku taamaasillugu aallanngilaataani errorsitippara. Tanngassimaarnaqaaq. Ippassaq una sianerfigigakku Aalaanni aperillugu qaqugu aallartissanersoq. Taava oqarama pingasunngorpat ammarniarluni. Taava oqarfigaakka pingasunngorpat aallalerpugut errortassaateqarluta. Taava oqarpullu aggiunniakkit. Taava ingerlaannaq piareerpai. Suu, sunaaffa siulliullugu. Ukiut arlallit suleqatiginikuuara suliffeqarfiit allani Aalaanni. Angalaqatigisarnikuullugu umiarsuarni. Taava naapikkakku oqaluttuarami aallartitsilerluni ingerlaannaq oqarfigaara nuukkumaarluni tassami. Ulluinnarni sulerisuuvit? Turistilerisuuvunga umiarsuaq kisarmi angallassisarpugut sineriak tamaat. Saniatigut aamma nutaamik aallartitseqqammerpunga imaattoq. Superyacht krydstogtskibili sullittalerniarlugu aamma. Atorluakutsuussavara siunissami. Aamma ulapilaartumik soorlu ippassaq tunniussapallakkama. Velkommen til. For 3 år siden, der startede min lille projekt. Ammaanersiorninni oqalugiarama taanna immaqa pilersaarutaavallaanngikkaluarpoq kisianni utersaangaatsiarpunga oqalugiarninni tassani piffissaq qanoq annertutigisoq atornikuusimanerlugu. Assigiinngitsorpassuit takkupput. Unammillernerit imaluunniit unikkaluarnerit eqqarsaatikka tassani amerlaqaat. Massakkut uanga nikorfavunga aak inuit isigipput anguniagara anguara. Piffissaq sivisunikooqaaq kisianni imminut upperigaanni, imminut upperigakku taanna kisitsissananikuusakka aallaqqaataaninngaanniit. Revisorimut takutitakka allanngortitai, kusassagai, bankimut assigiinngitsut taakku tamarmik. Arlaleriarluni allanngornikuupput taakku kisitsisit. Peqqutigalugu laageri assigiinngitsut taakku najoqqutaralugit ima amerlatigissapput errorsiviit. Taamaattoq aamma revisor ikiornikorujorujussuugaanga kisitsisit allanngorteqartarlugit. Aamma tamakkua oqalugiaatinni takkussuupput. Assut pikkunarpoq. Pikkunarpoq piviusunngortillugu. Tupinnaqaaq. Skål. Tak for det. Assut malunnarpoq. Ullumi tiguneqallattaalerluni. Taavalu nuannarigaat taamatut ammaasoqarsimasoq. Nalinginnaannginnami taamatut privatinut aallertarneq. Nuummi aamma peqaraluarpoq kisianni nammineq ammakaataraami. Nuannarivikkunarpaat taanna aallertitsisarneq. Piareeriarpat utertikkiartorumaarpagut. Aamma, aalleqalerpit? Apeqqutigigaa errortassanik aallersinnaanerlugu. Soorunami. Sulisussara taanna inissereernikuuara qangalili. Taama soorunami pingaartissimavara, toqqagara, tatigissavara. Ullaaq itersinnaasariaqarpoq. Taava tamannertaa unammillernarnikorujussuuvoq uannut. Kinaana tigussagiga. Ilaqutarissavara imaluunniit nalusara. Aamma taanna uannut unammillernarnikuuvoq. Ja, HS Vaskeri, qujan. Ja, qujan. Kisianni taamani aapparma anaanaa paasigamiuk ukiut pingasut qaangiuppugunarpoq. Tusaramiuk taamatut aallartitsinialikkersaartunga tassa. Eqqaamavara taamani oqartoq, uanga errorsartunngussuunga. Kisianni taava piffissap ingerlanerani imatut ammavallaarnanga, eqqaavallaarnagu errorsisarfiliulerlunga taamaat makkua laagerissarsiornerit ajornarnikuungaarmata oqarfiginikuunngilara suli errorsartooqqullugu arlaannik imaluunniit suli piumanersoq. Taava piffissaq qanillimmat taanna nassaarniarneq ajornakusoornermik nammineerlunga allaffiginikuuara imaluunniit aapparma aamma aperikannernikuuaa saniatigut uanga nammineq aamma allaffiginikuuara ingerlaannavik piumagami. Danmarkimi najugaqarami tassani. Danmarkimi najugaqarnini tassa piumagaarami lejlighedini opsigersimavaa assigiinngitsut tamarmik kommunimi suliassaasinnaasut tamarmik ingerlaannaq pissutiliivoq. Tassa sulisorivara aamma pikkorinaqaaq assut, aamma pikkoreqaaq assut, tatiginaqaaq assut. Aamma takusinnaagakku soqutiginnittoq. Soqutiginnillu aamma tassa taanna pingaartorujussuuvoq. Toqqissitittorujorujussuugaanga assut. Errorsiviit pissutilernerani ilanngullugu ukua tallimanik pisinikuuvugut. Kisianni aallaqqaasiutigivagut aamma iluaqaat, angeqaat, kisianni mikinerusunik aamma naatsorsuutigivara. Imatut soorlu eqqarsaatigaanni ila una Errortassat kanuk natermik nakkannginniassagami aamma imaluunniit soorunami aamma taanna pinereersaarniarlugu errortat natermik aamma nakkartillugu aamma kusanarpallaannginnami. Ingammik una eqqarsaatigalugu ila. Aamma portuallaarami. Enkeltmandsfirmaavunga. Immaqa ima oqaatigiinnarlugu suliffik massakkut aallarterlaajugama mikivoq. Soorunami ujarlernaqqaartussaavoq aamma kikkut ukua errorserusuttut. Imaluunniit aamma ilinniaqqaartussaavaa qanoruna errorsisarfik HS Vaskeri, qanoruna errorsisartoq, qanoruna ittuusoq. Aamma tamakkua aamma qanilliartortussaapput. Siunissami soorunami allissagaluaruni, anginerulissagaluaruni aamma taanna pissanganartorujussuuvoq, aamma naatsorsuutigivara immaqa errorsiviit amerlanerulissapput. Immaqa aamma sulisugut amerlanerulissapput. Immaqaluunniit aamma chaufførertaasuunga taamatut. Nammineq piffissaq takutikkumaarpara. Massakkut aamma takusinnaavarput immikkoortiterput qernertaartut. Soorlu ullumi aasagut ataatsimut puussiamik ilaapput, ikinikuuaat qaqortut, taartut, aamma qalipaatillit. Aamma takusinnaavara immikkut allarutit iliorarsimavaat, immaqa taanna ajunngilaq. Kisianni soorunami aamma takulaassavarput qalipaataa qanoq ittuunersoq. Qernertorlu taartut qaamasut qalipaatillilluunniit. Taava aamma ukua errortassat akornanni 30-ersortoqartarpoq, 40, 60-ersortoqariaannaavoq aamma. Aamma taanna unammillernalaarumaarpoq. Piumaffigiumaarpakka inuit nammineq akisussaaffigiumaaraat, taamatut ataatsimut ilisimagunik nammineq akisussaaffigisariaqaramikku, ila. Massakkut immaqa piffissaqarpugut sortererinissatsinnut 30 sunaava, 40 sunaava. Aamma nammineq errorsiartortitsisut nammineq oqartariaqaramik una 30-ssaaq, una 40-ssaaq, ila. Massakkut ajunngilaq immikkoortiterinerput aallarterlaajoriaratta. Kisianni soorunami eqqumaffigiuassavarput tamanna. Ukua aamma soorlu sumiinnerannut aamma atorsinnaagaluarpakka makkua eqqaasutissatut. Aak allaqqapput qernertunnguanut nuukkullaqarpoq. Taava una sangoriaagaluarpoq GSL. Illit nammineq taanna. Una uku. Suminngaarpa? Aana, tassa taakkua nuukkullit. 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 Okay. Allalaasavara. Aap. Una tuunniarki imaluunniit polyester. Siullerpaat ilagivaat una errortitserusuttoq. Massakkumut takusinnaavarput kusanarluinnarmik, kusanartumik inerneqartoq. Tamaviisa tassa taakku panersereernerup kingorna tuunniarkiusannguit aakkua ajoquteqarnani naammassivoq. Tunniussinnaanngorpat ippassarlu naammassigaluarpoq kisianni suli isugutalaarmat nivingatilaarnikuugatsigu. Aamma aajukua ilanngullugu pigisai aamma taakku naammassereernikuupput. Ukua tuunniarkit immikkuullarissuugamik taakkua pissangassutigilaarnikuuakka aamma tamakkua tigussagukkit qanoq tunniusseqqissinnaanissannut kisianni aamma takusinnaalereerpara ajunngitsorujussuusoq. Aamma misilittagatta ilaat dobbeltdyne, 2 gange 2 meter. Massakkuugallamik iluatsippallaanngilarput maskiinakka angissusaat naapertorlugit. Ukua 14 kilo aallartippata ikissinnaalerpata aatsaat naatsorsuutigivara aatsaat tigusinnaalissagigut. Saniatigut aamma eqqaalaarusuppara ukua habitsit tigusinnaanngilagut tamakkua. Taakkua immikkut taakku suliarineqartarami renserlugit. Uagut. Taava uagut vaskeriugatta, vaskeriuvugut. Renseri taanna allaagami. Aallaqqaasiutigalugu aakka panersiiviit sisamat pisiarinikuusakka. 14 kilo, 10 kilollu. Tassa aamma naatsorsuutigaarput soorunami errortassanik ataaseq soorlu tassanngaat tigusiffigisarput soorunami tassani kisimiissapput imatut akulerussornagit. Imaluunniit akulerussornagit, inuit ilaqutariit assigiinngitsut marluk soorlu taamatut. Taanna aamma taanna pingaartipparput aamma taamaattuassooq. Ilaqutariit kisimik uani atisaajat assigiimmik. Ilaqutariit kisimik uaniissup. Tassa aamma nerrivik qanoq oqartariaqarnerpoq, aallaqqaasiut kisianni massakkuallammi ajunngilaq. Bookinnerunikuugami nammineerlugu ikiortilerlunga portusinikuuara imaattulerlugulu. Una vinyleq iluartoq soorlu ajornanngitsumik sangusinneqarsinnaasut atisat. Sisamaapput kisianni pingasuinnaat massakkuallammi ajunngillat. Imaluunniit massakkut errortassat naapertorlugit amerlassusaat nerriviit marluk naammakkallarput. Tassa taanna manissaassinnaasoq soorlu assersuutigalugu nerriviit qalii aamma taakkua manissarneqartartut ugguunaarsinnaasariaqarput. Aamma immaqa taakkuunerupajaarput. Una aamma pissarsiarivara, una Electroluxikkut Sverigemi paasinikuuara Sverigemi suliarisaraat. Taamani bestillilerlugit aallaqqaataaninngaanniit producereerneqarput. Aamma errorsiviit ukua panersiviit ilanngullugit. Isumaqarnikuugaluarama tigoriaannaasoq kisianni sunaaffa leveringstideqartoq. Immikkut bestillikkat immikkut sananeqartarsimagamik. Pissanganaqaaq una qanoq ingerlariaaseqassanersoq. Tassa soorunami aamma errorsisarfiliorniarninnut aamma pingaartinnikuuara imaattumik manissaaveqassallunga. YouTubekka aamma takusarnikuuakka qanoq isioqattaartarnersut, qanorlu kusanartigisumik manissaatitsisarnersut. Pissanganartorujussuuvoq misilinnissaa, misilikkusoqaara. Aajuku errorsiviit 11 kilo, 11 kilo. Assigiinngitsunik apeqqutaalluni suna ilisimanerlugu takuneqarsinnaapput ugguuna. Suna tulluarsakkammi taava errortarput. Taava errorsinermi nammineerlutik kisittarpaat qanoq oqimaatigippat taava imatut paasillugu qanoq qaqorsaamik milluaatigissuugut ukua errornissaat. Qaqorsaat aajukua uunga ikkussimapput qaqorsaatinut atariarlutik taava ukua aajukua milluaaffigisartagai. Taava imeq kissartoqartoq nillertoqarlunilu peqqutigalugu kissartoq ilaa peqqutigalugu sarfamik atuinnginnerunissamut kissartoq ikiortarpaa sukkanerusumillu. 40 imaluunniit 60 imaluunniit anginerusumik taanna kissassuseq anguniarlugu. Industrivaskemaskine tassa taamaattarami kissartoqartullu nillertoqartarpoq, uagutsinnut nillertuinnaasarpoq angerlarsimaffinni. Taamaasilluta aamma errorsineq sivikinnerusumik atorneqarsinnaammat sarfarlu aamma. Sarfaq annikinnerusumik atussagatta uanga. Tusassiliarlunga normumik tunigaluaraminnga uanga isumannik eqqaamajuminaatsumik. Taava allanngortikkumagakku. Taava listerujorujorujussuarmik takutikkaminnga. Taaneqarama aamma utaqqilerpaanga sunaana ujartoraa. Taava takoriasarakku 29.10.60. Alla eqqaannginnakku 10.60 spilli taanna tikitililit. misigisimapput errortat ullaakkut qulinut apuunneqassasut. Errortat qaorsaatit kingunerullu akuutissartaqanngitsunik errugaapput imulluarneqareerlutillu tunniunneqaleruttorput. Allez. Fantastisk. Op. 25 kilo. Qujanaq. Det var fandme godt, det der. Ja, jeg er også spændt. Pissanganartorujussuuvoq aamma. Ilumut. Allan naggataatigut aperilaariartigu arlaannik siunnersuutissaqarnersoq. Inuit qanoq siunnersorusussinnaanerikka ima oqarfigissalerpakka. Errorsisarfiliussanngilasi. Pai, uangaana.